No es por nada, pero me acaban de llamar y me han dicho que en un garaje han encontrado las llaves de un Porsche y podemos abrirlo. Yo me he puesto de negro, ¿sabéis por qué? Porque el Porsche creo que es negro. Vamos. Bueno, pues los pronósticos se han cumplido y efectivamente hemos encontrado un Porsche en un garaje y os lo estamos enseñando. Bueno, se trata de un Porsche Cayman. Hay dos tipos, está el normal, está el S. Este es el normal, son 300 caballos, un motor de 2 litros y 4 cilindros. Así que, dicho esto, vamos a dar una vuelta por el coche y vamos a descubrir cosas. Ha llegado el momento de arrancarlo. Metemos la llave y pisamos el freno. Y música. Y este coche, pues yo he tenido alguna discusión con mi amigo Javi de a ver si el Boxster o el Cayman. Al final el Porsche más básico, que son estos dos, son lo mismo. La diferencia es que uno es cabrio y este es coupé, está cerrado. No es un Cayman cualquiera, este es el Black Edition. ¿Y por qué es Black? Pues porque es todo rojo. Cuero negro, exterior negro, llantas de 20 pulgadas que ya vienen, o sea, es un pack que tú ya lo preparas, es un pack deportivo de este coche. Y una de las peculiaridades, por ejemplo, aquí en el interior, así lo que más llama la atención, por ejemplo, aquí tenemos los modos, ¿de acuerdo? Tenemos, por ejemplo, el modo Sport, para activarlo, Sport Plus, siempre lleva un pequeño LED, que cuando está encendido significa que está activado. El modo Sport Plus, tenemos la regulación de suspensión, cuando desactivas el control de tracción, en el que el coche se puede descontrolar mucho más. Luego tenemos el botón para regular el alerón, que también a cierta velocidad es un alerón que sale automáticamente, y el apagado del Start-Stop. Otra curiosidad del interior, si os fijáis aquí, si pongo el dedo se ve con el reflejo el PDK, que no es otra cosa que en alemán el Porsche Doppelkupplung, que al final es la traducción del doble embrague de Porsche. Pues este coche va equipado con un cambio automático, pero con doble embrague. Y bien, no sé si lo sabéis, pero Porsche, ahora que está tanto el coche híbrido, el coche eléctrico y demás, Porsche fue el primero que hizo un coche híbrido y fue en 1901. O sea que imaginaros, ya de aquella Porsche. Música, maestro. Álvaro, cambia de emisora. Pon otra. A ver, un pelín más alto que no te oigo. Obviamente este vídeo está llegando a su final, pero a ver, ya sé que esto no es demasiado glamuroso para lo que viene siendo el Porsche, pero no podéis olvidar que si os ha gustado el vídeo tenéis que suscribiros a Luis Piano, que poco a poco va a haber más y más cosas de coches, reportajes originales, cosas diferentes. Así que nos vemos en el próximo vídeo y como siempre digo que no podéis olvidarlo, no olviden,
ser felices, que es gratuito. Adiós.